Assalamu alaikum everyone. My name is Rosina Yassin. I am a librarian at GCTW, Little Noor, Lahore. Today I am going to review the inspiring talk, The Learning Revolution by Sir Ken Robinson. Ken Robinson was a famous educationist, author, and speaker who strongly believed that our education system needs significant change. In this talk, he discusses one of the most important questions of our time. Are our schools preparing students for the future, or are they still following an outdated system? The central message of Ken Robinson's talk is that education should not simply teach students to memorize information. It should help them discover their talents, develop creativity, think independently, and prepare for a rapidly changing world. Education needs a revolution. Ken Robinson argues that the world has changed dramatically, but many education systems have not changed at the same speed. In the past, education was designed mainly for the industrial age. Students were expected to sit quietly, follow instructions, memorize information, and pass examinations. However, today's world is very different. We live in an age of artificial intelligence, digital technology, automation, global communication, innovation, rapidly changing careers. Therefore, students need more than academic knowledge, they need creativity, communication skills, critical thinking, problem solving abilities, and adaptability. Ken Robinson believes that education needs a revolution, not just small improvements. One of the most powerful ideas in Ken Robinson's philosophy is that every child is different. Unfortunately, traditional education often treats students as if they are all the same. Every student is expected to study the same subjects, learn at the same speed, take the same examinations, follow the same path. But in reality, human beings have different talents and interests. One student may be excellent at mathematics while other may be talented in music. Someone may be a brilliant writer, artist, athlete, engineer, entrepreneur, or teacher. Ken Robinson reminds us that education should help students discover who they are and what they are good at. The purpose of education should not be to make every student identical. Instead, it should help every learner become the best version of themselves. Another major theme of this talk is creativity. Ken Robinson strongly believed that creativity is just as important as literacy. However, in many schools, subjects such as mathematics, science, and languages are often given more importance than art, music, drama, and physical education. This creates the impression that academic intelligence is the only form of intelligence. But this is not true. The world needs scientists, engineers, teachers, artists, musicians, designers, entrepreneurs, writers, innovators. Every profession and talent can contribute to society. Ken Robinson argues that creativity should not be treated as an extra activity. It should be an essential part of education. Creative students are more likely to develop new ideas, solve problems, and adapt to future challenges. Ken Robinson also criticized that idea of measuring every student's success through standardized tests. Examinations are important, but they cannot measure everything. A test may measure how much information a student remembers, but it may not measure creativity, leadership, communication, curiosity, emotional and intelligence, practical skills, artistic talent. Therefore, we should not judge a student's entire potential based only on marks. A student who performs poorly in one subject may have extraordinary talent in another area. Education should recognize different kinds of intelligence and different paths to success. And Robinson's idea also highlighted the importance of teachers. A great teacher does much more than deliver a lesson. A great teacher inspires students, builds confidence, encourages curiosity, recognizes individual potential, creates a positive learning environment. Teachers can change lives by helping students believe in themselves. Education is not simply about transforming information from a teacher to a student. The education is about creating an environment where students want to learn.
Technology can provide information, but inspiration and human connection remain extremely important, preparing students for unknown future. One of the greatest challenge in education is that we are preparing students for a future that we cannot completely predict. Many jobs that exist today may disappear in the future. At the same time, new careers will be created. Therefore, students should learn how to learn. Instead of only memorizing answers, they should develop the ability to ask questions, find information, solve new problems, work with others, adapt to change, contribute to society, and ultimately become independent citizens. Can only grow when we create the right environment. The future of education should not be about asking every student to fit into the same system. Instead, the system should become flexible enough to help every student discover their own path. Education does not need small changes, it needs a learning revolution. Thank you, everyone. Allah Hafiz. अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम रुजीना यासीन है और मैं गवर्नमेंट कॉलेज ऑफ टेक्नोलॉजी लिटन रोड लाहौर में एज अ लाइब्रेरियन काम कर रही हूँ। आज मैं आपके सामने मारूफ माहिर तालीम और बेहतरीन मुकर्रर सर कैन रोबिन्सन की गुफ्तगू का रिव्यू पेश करूँगी। लर्निंग रेवोल्यूशन। कैन रॉबिन्सन ने अपनी गुफ्तगू में तालीम के मौजूदा निज़ाम पर बहुत अहम सवालात उठाए हैं। वो हमें ये सोचने पर मजबूर करते हैं कि हमारा तालीमी निज़ाम तलबा को मुस्तकबिल के लिए तैयार कर रहा है या हम आज भी एक पुराने निज़ाम के मुताबिक तालीम दे रहे हैं। उनकी गुफ्तगू का बुनियादी पैगाम ये है कि तालीम सिर्फ मालूमात याद करवाने का नाम नहीं है, बल्कि तालीम का मकसद तलबा की सलाहियतों को पहचानना, तख्लीकी सलाहियतों को फ़रोग़ देना, आज़ादाना सोच पैदा करना और मुस्तकबिल के चैलेंजेस के लिए तैयार करना है। कैन रॉबिन्सन के मुताबिक दुनिया बहुत तेज़ी से तब्दील हो रही है, लेकिन हमारा तालीमी निज़ाम उतनी तेज़ी से तब्दील नहीं हो रहा। माजी में तालीमी निज़ाम सनती दौर की ज़रूरियात के मुताबिक बनाया गया था। तलबा से तवक्को की जाती थी कि वो खामोशी से बैठें, असातिज़ा की हदायत पर अमल करें, मालूमात याद करें, इम्तहानात में अच्छे नंबर हासिल करें। लेकिन आज का दौर मुख्तलिफ है। आज हम ऐसे दौर में रह रहे हैं जहाँ मसनूई ज़हानत, डिजिटल टेक्नोलॉजी, आलमी राब्ते, ऑटोमेशन, जिद्दत और इख्तरा तेज़ी से हमारी ज़िंदगियों को तब्दील कर रहे हैं। इसलिए आज के तलबा को सिर्फ किताबें इल्म काफ़ी नहीं, उन्हें तख्लीकी सोच, मसला हल करने की सलाहियत, राब्ते की महारत और तब्दीली के मुताबिक खुद को ढालने की सलाहियत भी चाहिए। कैन रॉबिन्सन के मुताबिक तालीम को सिर्फ छोटी तब्दीलियों की नहीं, बल्कि एक इनकलाब की ज़रूरत है। कैन रॉबिन्सन का एक बहुत अहम नज़रिया ये है कि हर बच्चा मुनफरिद होता है। बदकिस्मती से हमारा रवायती तालीमी निज़ाम अक्सर तलबा को एक ही मायार से देखता है। तमाम तलबा से तवक्को की जाती है कि वो एक ही मज़ामीन पढ़ें, एक ही रफ्तार से सीखें, एक जैसे इम्तहानात दें, एक ही किस्म की कामयाबी हासिल करें। लेकिन हकीकत ये है कि हर इंसान की सलाहियत मुख्तलिफ होती है। कोई तालिब इल्म रियाजी में अच्छा हो सकता है, कोई मौसीकी में, कोई खेल में, कोई लिखने में और कोई टेक्नोलॉजी या कारोबार में। तालीम का मकसद तमाम तलबा को एक जैसा बनाना नहीं होना चाहिए, बल्कि तालीम का मकसद ये होना चाहिए कि हर तालिब इल्म अपनी सलाहियत को पहचानने और अपनी बेहतरीन शख्सियत बन सके। यानी कैन रॉबिन्सन की गुफ्तगू का अहम मौजू क्रिएटिविटी यानी तख्लीकी सलाहियत है। वो समझते थे कि तख्लीकी सलाहियत तालीम में उतनी ही अहम है जितनी पढ़ने और लिखने की सलाहियत। लेकिन अक्सर स्कूलों में रियाजी, साइंस और ज़ुबानों को ज़्यादा अहमियत दी जाती है, जबकि आर्ट, मौसीकी, ड्रामा, खेल को कम अहम समझा जाता है। ये सोच दुरुस्त नहीं है। दुनिया को सिर्फ साइंसदानों और इंजीनियर्स की ज़रूरत नहीं, बल्कि दुनिया को फ़नकारों, मौसीकारों, लिखारियों, असातिज़ा, डिज़ाइनर्स, कारोबारी अफराद, मुजदों की भी ज़रूरत है। हर सलाहियत माशरे के लिए अहम है। इसलिए कैन रॉबिन्सन के मुताबिक तख्लीकी सलाहियत को तालीम का इजाफी हिस्सा नहीं, बल्कि बुनियादी हिस्सा होना चाहिए। कैन रॉबिन्सन इस बात पर जोर देते हैं कि हम अक्सर तलबा की सलाहियत का फैसला सिर्फ इम्तहानात और नंबरों की बुनियाद पर करते हैं।
امتحانات ضروری ہیں لیکن وہ کسی انسان کی تمام صلاحیتوں کو نہیں جانچ سکتے۔ ایک امتحان شاید یہ جان سکے کہ طالب علم نے کتنا یاد کیا ہے، لیکن وہ ہمیشہ نہیں جان سکتا کہ طالب علم کتنا تخلیقی ہے، کتنا اچھا لیڈر ہے، کتنا اچھا مقرر ہے، مسائل کو کیسے حل کرتا ہے، دوسروں کے ساتھ کیسے کام کرتا ہے، اس کی عملی صلاحیت کیا ہے۔ اس لیے کسی طالب علم کو صرف کم نمبروں کی وجہ سے کم صلاحیت والا سمجھنا درست نہیں۔ ممکن ہے کہ وہ طالب علم کسی دوسرے شعبہ میں غیر معمولی صلاحیت رکھتا ہو۔ کین روبنسن کی گفتگو میں اساتذہ کے کردار کو بھی بہت اہمیت حاصل ہے۔ ایک اچھا استاد صرف کتاب نہیں پڑھاتا بلکہ وہ طلبہ کو متاثر کرتا ہے، ان میں اعتماد پیدا کرتا ہے، سوال کرنے کی عادت پیدا کرتا ہے، ان کی صلاحیتوں کو پہچانتا ہے، سیکھنے کا مثبت ماحول پیدا کرتا ہے۔ ایک بہترین استاد طالب علم کی زندگی بدل سکتا ہے۔ اصل تعلیم صرف معلومات ایک شخص سے دوسرے شخص تک پہنچانے کا نام نہیں ہے۔ اصل تعلیم ایسا ماحول پیدا کرنے کا نام ہے جہاں طالب علم خود سیکھنے میں دلچسپی محسوس کرے۔ ٹیکنالوجی معلومات فراہم کر سکتی ہے لیکن استاد کی رہنمائی، حوصلہ افزائی اور انسانی تعلق کی اہمیت ہمیشہ قائم رہے گی۔ کین رابنسن ہمیں یہ بھی یاد دلاتے ہیں کہ ہم اپنے بچوں کو ایسے مستقبل کے لیے تیار کر رہے ہیں جس کے بارے میں ہمیں مکمل طور پر معلوم نہیں کہ وہ کیسا ہوگا۔ بہت سی نوکریاں مستقبل میں ختم ہو سکتی ہیں اور نئی نوکریاں پیدا ہو سکتی ہیں۔ اس لیے طلبہ کو صرف مخصوص معلومات نہیں بلکہ سیکھنا کیسے ہے یہ سکھانا ضروری ہے۔ انہیں یہ صلاحیت سکھانی چاہیے، سوال کرنا، تحقیق کرنا، نئے مسائل حل کرنا، دوسروں کے ساتھ کام کرنا، تبدیلی کو قبول کرنا، زندگی بھر سیکھتے رہنا۔ یعنی زندگی بھر سیکھنے کا عمل ہے۔ لائف لرننگ صرف حقیقی معنوں میں نہیں بلکہ یہ لائف لانگ کا معنی ہے کہ یہ زندگی بھر ہم اس سے سیکھیں گے۔ ہمیں تعلیم کے مستقبل کے بارے میں کین روبنسن کی گفتگو میں ایک بہت اہم پیغام دیتی ہیں۔ تعلیم کو صرف رٹا لگانے، نمبروں، امتحانات، یکساں معیار تک محدود نہیں رہنا چاہیے بلکہ تعلیم کو فروغ دینا چاہیے۔ تخلیقی صلاحیت کو، انفرادی صلاحیتوں کو، تنقیدی سوچ کو، تجسس کو، جدت کو، خود اعتمادی کو، زندگی بھر سیکھنے کو۔ کین رابنسن ہمیں یاد دلاتے ہیں کہ ہر طالب علم کے اندر بے شمار صلاحیتیں موجود ہوتی ہیں۔ ضرورت صرف اس بات کی ہے کہ ہم انہیں ایسا ماحول فراہم کریں جہاں وہ اپنی صلاحیتوں کو پہچان سکیں اور ترقی کر سکیں۔ تعلیم کا مستقبل اس بات میں نہیں کہ ہر طالب علم کو ایک ہی سانچے میں ڈھالا جائے بلکہ اس بات میں ہے کہ ہر طالب علم کو اپنی منفرد صلاحیت کے مطابق آگے بڑھنے کا موقع دیا جائے۔ لائف ریولیوشن تعلیم کو صرف تبدیلی نہیں بلکہ ایک حقیقی ریولیوشن کی ضرورت ہے۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔